وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من دعا بدعوته وصار على نهجه إلى يوم الدين، وعلينا وعليكم معهم برحمة أرحم الراحمين. وبعد، أحبابي الكرام، إخواني الفضلاء، أخواتي الفاضلات، يعلم الله سبحانه وتعالى في عالي سماء كم أحبكم في الله، أهل إندونيسيا جميعا، حبا نرجو به ظل العرش يوم القيامة، حبا نرجو به كمال إيماننا، لأن لا يكمل إيمان المؤمن إلا بأن يحب لأخيه ما يحبه لنفسه، كما قال عليه الصلاة والسلام: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. ولأن أوثق عرى الإسلام الحب في الله والبغض في الله، فأنا أحبكم جميعا في الله تبارك وتعالى. تفضل. Alhamdulillah, setelah Syekh hafizahullah wa ra'ah min kulli su'in wa makruh membuka muhadharah ini dengan memuji dan memuja Allah Subhanahu wa taala serta mengirimkan salawat dan salam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu beliau melanjutkan dengan mengatakan, sesungguhnya saya ingin mengkhabarkan kepada kalian bahwasanya saya mencintai kalian karena Allah Subhanahu wa taala dan seluruh saudara-saudara saya yang berada di Indonesia. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang berkaitan dengan kecintaan kita kepada saudara kita yang muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada 7 golongan orang yang akan Allah Subhanahu wa taala naungi pada hari kiamat, di mana tak ada naungan kecuali naungan Allah. Di antaranya adalah 2 orang yang saling mencintai karena Allah Subhanahu wa taala. Sehingga beliau mengatakan, dengan saya mencintai kalian, saya berharap kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita semua menjadi orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala naungi pada naungan arsy-Nya Allah di saat tidak ada naungan kecuali naungan dari Allah Subhanahu wa taala. Begitupun juga Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak beriman salah seorang kalian dengan keimanan yang sempurna sampai dia mencintai pada saudaranya apa yang dia cintai pada dirinya sendiri. Barakallahu. Ikhwani أحبائي، تربية البيوت وتربية الأبناء وتربية الزوجات وإصلاح المجتمعات يبدأ من صلاح البيوت،
يبدأ من صلاح البيوت، لأن البيت هو اللبنة الأولى في بنيان البيت، في بنيان المجتمع. البيت هو اللبنة الأولى في بناء المجتمع، وأفراد البيت الواحد هم كالحصى في هذه اللبنة. فإذا كانت اللبنة غير متماسكة فيكون البنيان هش، سهل أن ينهار. وأول الحصى في هذه اللبنة الزوجان، الرجل والمرأة. فإذا لم يكن الصلاح في هاتين الحصاتين في هذه اللبنة فستكون اللبنة بعد ذلك مؤلفة من حصى أو حصوات هشة لا قوة لها، واللبنة لا قوة لها، والمجتمع لا قوة فيه. ولذلك أرسل الله سبحانه وتعالى المرسلين جميعا من أجل إصلاح هذه اللبنة الأولى أولا، إصلاح الأسرة، إصلاح البيت، ليكون المجتمع بعد ذلك صالحا. وحول هذا سيكون كلامنا الليلة إن شاء الله، مستندين في ذلك إلى نصوص القرآن وإلى أحاديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم الصحيحة، وإلى أقوال أهل العلم الفضلاء الذين فهموا مراد الله وفهموا مراد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فبينوها للناس ونحن منهم. فلنتدبر آيات الله وأحاديث رسول الله وأقوال أهل العلم لنصلح أنفسنا أولا، ونصلح بيوتنا ثانيا، ونصلح مجتمعاتنا ثالثا. تفضل. Baik, kemudian Syekh Hafizahullah Ta'ala mengatakan sesungguhnya mendidik atau pendidikan keluarga, pendidikan masyarakat, pendidikan satu negeri itu semuanya dimulai dengan kita mendidik keluarga. Dan tidaklah mendidik keluarga kecuali kita memberikan perhatian besar dengan apa yang ada di dalam rumah kita. Karena sesungguhnya bangunan yang ada di dalam rumah, terutama itu dimulai dari sepasang suami istri. Sepasang suami istri adalah bahan pokok utama berdirinya satu keluarga di dalam rumah. Sehingga hendaknya kita memberikan perhatian besar untuk pendidikan keluarga kita, yang tentunya dimulai dari seorang suami, dimulai dari seorang istri, lalu kemudian masyarakat tersebut akan baik dengan sendirinya. Karena tentunya rumah ini dibangun, sebuah rumah itu dibangun di atas potongan-potongan bahan-bahan. Dan tadi bahan-bahan tersebut yang paling pentingnya adalah seorang suami dan seorang istri. Dan ma'asyiral ikhwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang beliau katakan setelahnya yaitu adalah kita saat ini di malam ini dengan izin Allah Subhanahu wa taala akan menjelaskan, akan menerangkan dari apa yang Allah Subhanahu wa taala turunkan
berupa kitabnya, dan dari apa yang para rasul alaihi wassalatu wassalam diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara tugas para rasul diutus oleh Allah Subhanahu wa taala adalah agar memperbaiki umat. Dan umat tidaklah terperbaiki kecuali ketika keluarga atau satu keluarga itu baik. Karena sebagaimana yang dikatakan, tidaklah rumah itu melainkan dari hanya beberapa potong batu. Begitupun umat, tidaklah umat itu dikatakan umat kecuali dia berasal dari potongan keluarga demi keluarga. Oleh karenanya, insyaallah kita akan menjelaskan dari firman Allah Subhanahu wa taala, begitupun dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, begitupun dari ucapan-ucapan para ulama kita, dan tentunya yang kita bisa ambil pelajaran dari kalam-kalam mereka insyaallah taala. وسأبدأ إن شاء الله في الكلام عن سنة أبينا إبراهيم الذي سمانا مسلمين من قبل، والذي أمرنا الله أن نتبع ملته كما قال سبحانه وتعالى: وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل. فالذي سمانا مسلمين وأمرنا باتباع ملته هو خير من ساس البيوت، وخير من ربى الأولاد، كيف لا، وأولاده كل الأنبياء بعده من ذريته أو الأنبياء. فإذا لم تكن في تربية أبي الأنبياء عبرة وعظة، ففي من تكون العظة والعبرة؟ فأبونا إبراهيم عليه الصلاة والسلام أول شيء تجرد فيه لله عز وجل، تبرأ من أبيه بسبب كفره، فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. إن إبراهيم لأواه حليم. وأرادنا الله عز وجل أن يكون إبراهيم ومن معه أسوة حسنة لنا، فقال: لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة. لقد كان لكم في إبراهيم والذين معه أسوة حسنة، فهو أسوة حسنة لنا. فبراءته من أبيه بسبب كفره أسوة حسنة. فكل من كان له كافر من أب أو أم أو غير ذلك فالبراءة منه أسوة حسنة، بل هي ليست ملة إبراهيم فقط، بل نوح من قبله قال: يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال: سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال: لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحين خاطب نوح ربه عز وجل وقال: رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق، جاءه القرار القاطع الجازم من الله: إنه ليس من أهلك، إنه عمل غير صالح، فلا تسألني ما ليس لك به علم. فالبراءة من المشركين والبراءة من الكفار والبراءة من الكفر قبل الإيمان. قال الله عز وجل: فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله.
كفر بالطاغوت أولا وبكل ما يمثله الطاغوت ثم الإيمان بعد. Kemudian Syekh Hafizahullah Ta'ala melanjutkan, tentu untuk mempelajari dan mengambil ibrah, pelajaran-pelajaran seputar pendidikan keluarga, kita akan ambil dari para rasul, orang-orang terbaik di umat ini, yang tentunya dimulai dari sunnahnya Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, siapa yang tak kenal beliau? Beliau adalah Nabiullah, Khalilullah, orang-orang yang, dan beliau adalah bapaknya para nabi. Dan dialah sebaik-baik yang mengatur keluarganya, sebaik-baik orang yang mendidik keluarganya, sebaik-baik orang yang mendidik anak-anaknya. Bagaimana tidak? Kalau para nabi setelahnya semuanya adalah keturunan dari Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, yang mana Nabi Ibrahim menamakan kita dengan muslimin sebelum kita mengenal apa itu muslimin. Nabi Ibrahim menamakan kita dengan muslimin. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wajahidu fillahi haqqa jihadih, huwa jtabakum wa ma ja'ala 'alaikum fid din min haraj, millata abikum Ibrahim, huwa sammakumul muslimina min qabl." Dan berjihadlah kamu di jalan Allah dengan jihad yang benar, dan Allah Subhanahu wa taala telah memilih kamu, dan dia sekali-kali tidak menjadikan kamu di dalam agama ini ada sebuah kesempitan dan kesulitan. Ikutilah agama orang tuamu Ibrahim, dan dialah Allah Subhanahu wa taala yang telah menamakan kamu muslimin di zaman Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Oleh karenanya, ma'asyiral muslimin, kita akan ambil pelajaran dari Nabi Nuh, dari Nabi Ibrahim, yang mana Nabi Nuh alaihi salatu wassalam adalah uswah bagi kita. Begitupun Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam adalah uswah bagi kita, suri tauladan terbaik. Bukankah Allah Subhanahu wa taala juga telah mengatakannya, sesungguhnya ada pada Ibrahim dan orang-orang yang bersama dengannya ada suri tauladan yang baik, yang tentunya harus kita ambil. Begitupun juga Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam memulai pendidikan keluarganya dengan pertama kali dia berlepas diri dari bapaknya yang kafir. Sehingga berlepas diri dari orang tua yang kafir, dari orang tua yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, ini adalah pokok pendidikan dan uswah terbaik yang harus kita contoh. Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ketika jelas baginya bahwasanya bapaknya adalah aduwwul lillah, bapaknya adalah musuh dari musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala, apa yang beliau lakukan? Tabarra'a min. Allah Subhanahu wa taala katakan Ibrahim berlepas diri dari bapaknya. Begitupun uswah atau suri tauladan dari Nabi Nuh alaihi salam ketika dia mengatakan kepada anaknya, "Ya bunayya rkam ma'ana wa la takum ma'al kafirin." Wahai anakku, ayolah bersama kami, berlayarlah bersama kami, dan janganlah kamu bersama orang-orang kafir. Dan janganlah kamu bersama orang-orang kafir. Apa yang dikatakan anaknya kepada Nabi Nuh alaihi salam? Qala sa'awi ila jabal ya'simuni minal ma'. Anaknya berkata kepada Nabi Nuh alaihi salam, "Tidak, aku tak mau ikut. Aku akan berlari mendaki gunung ini, yang mana gunung ini akan menyelamatkanku dari air banjir bah ini." Lalu apa kata Nabi Nuh alaihi salam? Qala la 'asimal yawma min amrillahi illa man rahim. Tidak ada yang bisa selamat. Tidak ada yang bisa selamat dari azab Allah Subhanahu wa taala pada hari ini kecuali orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala rahmati. Lalu Nabi Nuh alaihi salam melihat apa yang Allah lakukan kepada anaknya, berupa Allah tenggelamkan anaknya. Lalu Nabi Nuh alaihi salam berkata kepada Allah Subhanahu wa taala, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, "Inna bani min ahli." Ya Allah, sesungguhnya anakku adalah bagian dari keluargaku. Tapi Allah Subhanahu wa taala menyangkal itu.
Allah menyangkal ucapan Nabi Nuh alaihi salam dengan mengatakan kekufuran tak bisa bergabung pada suatu keluarga. Allah Subhanahu wa taala mengatakan innahu laisa min ahlik. Dia bukan keluargamu. Anakmu yang kafir, orang tuamu yang kafir, istrimu yang kafir, itu bukan anak, bukan keluargamu. Begitupun Allah Subhanahu wa taala mengatakan innahu amalun ghairu salih. Sesungguhnya dia mengamalkan amalan yang tidak saleh. Sehingga ma'asyiral ikhwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tentu kita akan mengambil ibrah, pelajaran-pelajaran, nasihat-nasihat dari keluarga para rasul, dari keluarga-keluarga yang terbaik yang kita kenal. Idzan awwalu asasi أول عمل في أساس البيت المسلم البراءة من الكفر والكافرين والشرك والمشركين قريبين كانوا أم بعيدين. Lalu kemudian beliau mengatakan bahwasanya hendaknya seseorang melakukan tarbiyah pertama kali adalah dengan berlepas diri dari kekufuran dan kesyirikan. Karena kita diperintahkan di dalam agama ini, yang pertama kali sebelum kita beriman adalah diperintahkan untuk mengingkari dan mengkufuri taghut. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita di dalam Al-Qur'an, sehingga beliau katakan pokok pondasi pertama untuk membangun keluarga dan menyelamatkan keluarga dari kerusakan zaman adalah dengan berlepas diri dari kekufuran dan kesyirikan. Ba'idina kanu am qaribin. Baik mereka adalah keluarga dekat atau mereka adalah keluarga yang jauh. الأمر الآخر الثاني اعتزالهم. إن لم تستطع أن تغيرهم تعتزلهم، تهجرهم، تبتعد عنهم. هذه ملة إبراهيم حين قال لأبيه وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. الدعاء لا يجلب الشقاء، فالدعاء يا إخواني أساس السعادة. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. فاعتزال الكفر والشرك والكفار والمشركين والهجرة من بينهم، قال إني مهاجر إلى ربي. اعتزلهم في البداية ثم هاجرهم، تركهم. فماذا كانت النتيجة؟ قال الله عز وجل له إني جاعلك للناس إماما. حين برهن إبراهيم على ولائه لله وحده وترك كل المحبوبات التي يحبها الناس في العادة، الأوطان والأهل والآباء والقبيلة والعشيرة، تجرد لله، اتخذه الله خليلا. الخليل في اللغة العربية هي مرتبة من مراتب المحبة. مراتب المحبة 8. أعلى مرتبة الخلة، ولا تكون من شخص إلى شخص إلا لشخص واحد فقط. فلو أن ما اسمك؟ طه. فلو أنا قلت لطه أنت خليلي، ثم قلت لشخص آخر أنت خليلي، هذا كذب.
الخلة فقط تكون لشخص واحد، لطاعة مثلا، لا أشرك معه أحدا في الخلة. هذا بين الخلق، لكن الله عز وجل فوق عرشه، فوق سماواته، صفة الخلة عنده غير صفة الخلة عندنا. نحن نتخذ من بعضنا أخلاء، الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو. إذا ممكن الآن الإنسان يتخذ خليلا، يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، لكن الخليل في صفة الله، الخلة في صفات الله ليست كصفات البشر. هو يتخذ من شاء خليلا، فاتخذ إبراهيم خليلا، واتخذ محمدا صلى الله عليه وسلم خليلا. فلما صدق إبراهيم مع الله اتخذه الله خليلا بينه وبين الله وبين الناس، جعله للناس إماما. حتى الكفار من المغضوب عليهم ومن الضالين ينتسبون إلى إبراهيم، جعله الله للناس إماما، لكن إمام صدق وإمام حق. فنحن أبناء إبراهيم بصدق وحق على توحيده، وهم يكذبون على إبراهيم ويكذبون على ذرية إبراهيم من النبيين والمرسلين. تفضل. Dan pertama kali yang harus dilakukan ketika kita berlepas diri dari kekufuran dan kesyirikan adalah dengan kita menjauhi mereka. Dengan kita menjauhi mereka, apa yang akan kita dapatkan ketika kita berusaha jujur kepada Allah Subhanahu wa taala? Allah akan kasih kita banyak karunia, ikhwan. Allah akan kasih kepada kita banyak keberkahan, terutama di dalam keluarga. Allah Subhanahu wa taala berfirman menjelaskan perbuatan Nabi Ibrahim alaihi salam dan apa yang Allah Subhanahu wa taala karuniakan kepadanya setelah Nabi Ibrahim jujur kepada Allah Subhanahu wa taala dan berlepas diri dari kekufuran dan kesyirikan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Falamma i'tazalahum wa ma ya'buduna min dunillah wa habna lahu Ishaqa wa Ya'qub wa kullan ja'alna nabiyya." Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan maka ketika Ibrahim alaihi salatu wassalam sudah menjauhkan diri dari mereka, dari orang-orang yang berbuat kekufuran, dari orang-orang yang berbuat kesyirikan, dan Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam juga menjauhkan diri dari sesembahan mereka, apa yang Allah berikan kepadanya? Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepadanya Ishaq dan Ya'qub. Allah kasih dua anak yang saleh. Allah kasih Ishaq dan Ya'qub, dan Allah katakan wa kullan ja'alna nabiyya, dan keduanya kami jadikan menjadi seorang nabi. Inilah yang beliau isyaratkan dari apa yang beliau katakan tadi, bahwasanya ketika kita mulai benar-benar jujur kepada Allah Subhanahu wa taala, kita akan diperbaiki oleh Allah keadaan kita, keadaan keluarga kita, keadaan apa yang ada di dalam rumah kita Allah perbaiki ketika kita jujur kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak sampai situ, ikhwan. Allah Subhanahu wa taala menjadikan Ibrahim sebagai Al-Khalil, sebagai kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Dan ini semua dimulai ketika Nabi Ibrahim mulai jujur dan mulai betul-betul berlepas diri dari kekufuran dan orang-orang yang melakukan kekufuran. Nabi Ibrahim Allah jadikan kekasih. Kalau kita faham kekasih, al-khullah di dalam bahasa Arab itu rasa cinta yang paling tinggi derajatnya. Karena di dalam bahasa Arab cinta itu ada tingkatan-tingkatannya. Bahkan beliau sebutkan ada sampai 8 tingkatan. Dan yang paling tingginya adalah al-khullah, menjadikan seseorang sebagai satu-satunya kekasih kita, teman setia, sahabat terdekat, orang yang paling kita cintai.
Dan Allah Subhanahu wa taala menjadikan Ibrahim alaihi salam sebagai Khalilur Rahman, sebagai kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang misal mengatakan ini pada sifat manusia, saya menjadikan si fulan al-Khalil, saya menjadikan si fulan al-Khalil, kekasih saya. Lalu dia katakan di lain kesempatan, saya juga menjadikan si fulan sebagai kekasih saya. Maka saat itu klaimnya terhadap menjadikan seseorang sebagai kekasih adalah kedustaan. Namun pada sifat Allah Subhanahu wa taala yang maha mulia, yang maha agung, yang maha tak ada tandingannya, Allah Subhanahu wa taala menjadikan Ibrahim sebagai kekasih Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menjadikan Ibrahim menjadi kekasihnya. Begitupun Allah Subhanahu wa taala menjadikan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai kekasih Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya ikhwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ketika kita jujur, ketika kita betul-betul memulai kejujuran keimanan di dalam diri kita, jangan khawatir, keluarga, diri kita akan Allah Subhanahu wa taala perbaiki dengan anugerah pemberian Allah Subhanahu wa taala. وليس هذا فحسب، جعل في ذريته النبوة والكتاب إلى يوم القيامة. ما في بعد إبراهيم نبوة ولا كتاب إلا في ذرية إبراهيم عليه الصلاة والسلام. ومن هذه الذرية المباركة كان أبونا إسماعيل عليه الصلاة والسلام أبو العرب. والعرب هو كل من يتكلم بالعربية فهو عربي، لأن الذي تكلم بالعربية ابتداء هو إسماعيل عليه السلام، فهو عربي إسماعيلي. أهم صفات إسماعيل التي ذكرها الله عز وجل في القرآن. من أول صفاته عليه الصلاة والسلام أنه كان حليما، وبشرناه بغلام حليم. كان حليما، كان برا بوالده. تعرفون إبراهيم عليه السلام وضع إسماعيل في واد غير ذي زرع، وبعد سنوات عاد إليه ليطلب منه أن يعينه في بناء بيت لله في تلك الصحراء. فإسماعيل مباشر عليه الصلاة والسلام استجاب. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. إسماعيل بر مخلص لله. قال له أبوه يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. صابر مخلص. فلما أسلم وتله للجبين، أي وضعه على وجهه ليذبحه، وناديناه أي يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. كلاهما محسن، إبراهيم وإسماعيل. إذن إسماعيل حليم بر محسن مخلص، وهذه كلها جاءت في قصة واحدة في آيات واحدة. وكان فيه صفة أرجو أن تتحقق في المسلمين في هذه الأيام، وخاصة بحبايب أهل إندونيسيا. أنا أهل إندونيسيا أحبكم جميعا، لكن هناك خصلة وجدتها في كثير من بلاد إندونيسيا وفي كثير من أهل إندونيسيا، خصلة خلاف هذه الخصلة التي سنذكرها عن أبينا إسماعيل. واذكر في الكتاب إسماعيل
إنه كان صادق الوعد، إنه كان صادق الوعد، وكان رسولا نبيا. أضيف هذه إلى السابقات: صادق الوعد، رسولا نبيا، وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة، وكل مال فيه زكاة مهما قل ومهما كثر، لكن كل بنصابه وحسابه. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. فإذا أردت أن يرضى الله عز وجل عنك وتكون مرضيا تتصف بهذه الصفات. تفضل. Dan beliau hafizahullah ta'ala melanjutkan, tidak hanya sampai situ saja karunia-karunia Allah subhanahu wa ta'ala kepada Nabi kita Ibrahim alaihi salam. Bahkan Allah subhanahu wa ta'ala hanya menjadikan kenabian dan penurunan kitab itu hanya ada pada keluarga Ibrahim alaihi salam. Subhanallah, luar biasa. Kenabian, kerasulan, kemudian kitab-kitab yang Allah turunkan hanya ada pada keluarga Ibrahim dan keturunannya. Di antara anugerah terbesar yang Allah berikan kepada Nabi Ibrahim adalah seorang anak yang saleh. Allah subhanahu wa ta'ala mengatakan di dalam Al-Quran, فَبَشَّرْنَاهُ بِغُلَامٍ حَلِيمٍ. Kami berikan kabar gembira kepada Ibrahim dengan anak yang lembut sekali, anak yang memiliki sifat yang lembut, yaitu Ismail alaihi salam. Seorang anak yang saleh, seorang anak yang selalu taat kepada kedua orang tuanya. Apapun yang diperintahkan orang tuanya dia lakukan, apapun yang disarankan oleh orang tuanya dia kerjakan, dan dia setujui selagi itu sesuai dengan perintah Allah dan Rasulnya. Antum bayangin ikhwah yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, betapa besar karunia Allah subhanahu wa ta'ala kepada Nabi Ibrahim ketika Nabi Ibrahim jujur kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan mulai menjauhi dan berlepas diri dari kekufuran dan kesyirikan. Allah berikan berbagai macam nikmat tadi. Di antaranya tadi anak yang saleh, yaitu Nabi Ismail alaihi salatu wassalam, di mana Allah subhanahu wa ta'ala berfirman menceritakan tentang bagaimana anak yang saleh ini sangat taat kepada bapaknya. Kita tentu menginginkan ini, menginginkan seorang anak yang taat kepada kita selagi kita memerintahkan kepada kebaikan. Allah subhanahu wa ta'ala mengatakan di dalam Al-Quran surat As-Saffat, qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuk. Bayangkan ketika Nabi Ibrahim alaihi salam meninggalkan Ismail dan ibunya di tengah wadi ghairi dhi zar'in, di tengah padang pasir yang bahkan tak ada kehidupan tanaman di situ. Di waktu kecil ditinggal oleh Nabi Ibrahim alaihi salam. Ketika sudah mulai dewasa, Allah subhanahu wa ta'ala sebutkan falamma balagha ma'ahu as-sa'ya, ketika anak itu sudah mulai masuk usia remaja, Nabi Ibrahim balik. Nabi Ibrahim datangi lagi Ismail dan ibunya, lalu mengatakan, inni ara fil manami anni azbahu. Wahai anakku Ismail, bapak baru datang ini, tapi saya bermimpi, kata Nabi Ibrahim alaihi salam, dan mimpi para nabi adalah wahyu Allah subhanahu wa ta'ala, dan aku bermimpi aku menyembelihmu. Madza tara? Bagaimana pendapatmu wahai Ismail? Bagaimana pendapatmu tentang apa yang kumimpikan ini? Lihat apa yang dijawab oleh Nabi Ismail alaihi salatu wassalam. Qala ya abati fa'al ma tu'mar. Subhanallah. Dengan lantang dan dengan percaya dirinya dan yakinnya Nabi Ismail alaihi salam, dia katakan, wahai ayahku, lakukan apa yang Allah perintahkan. Subhanallah. If'al ma tu'mar. Lakukan apa yang Allah perintahkan kepadamu. Satajiduni insyaallahu minas sabirin. Kamu akan dapati kalau aku ini adalah anak
atau dari orang-orang yang penyabar. Subhanallah, karunia yang luar biasa. Kalau dimulai dari kita betul-betul menjauhkan diri dari kesyirikan, dari kekufuran, dan dari pengingkaran kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu apa yang Allah Subhanahu wa taala sifati Nabi Ibrahim alaihi salam dan Ismail, ketika Nabi Ismail atau Nabi Ibrahim alaihi salam sudah membaringkan Ismail dan sudah menyayat, hampir mengasah pisaunya dan hampir meletakkan pisau itu di lehernya Nabi Ismail alaihissalam, Allah suruh berhenti. Kamu sudah menepati apa yang kamu diperintahkan dengannya. Lalu Allah Subhanahu wa taala sifati keduanya dengan muhsinin, orang-orang yang berbuat baik. Qad saddaqta ar-ru'ya, kata Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya kamu telah membenarkan mimpi itu, dan itu adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Dan bayangkan, Nabi Ibrahim tak akan bisa merealisasikan mimpi dan perintah Allah itu kalau anaknya tak setuju. Namun di antara karunia Allah atas apa yang sudah dilakukan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam, Allah jadikan anaknya saleh, anaknya taat. Dan ikhwah yang dimuliakan oleh Allah, beliau katakan ada satu sifat yang saya kepingin sekali itu terrealisasi di tengah-tengah masyarakat Indonesia, yaitu ketika Allah Subhanahu wa taala mengatakan tentang Nabi Ismail alaihi salatu wassalam, innahu kana shadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Sesungguhnya Ismail adalah orang yang membenarkan janji, orang yang menunaikan janji, wa kana rasulan nabiyya, dan Ismail adalah seorang nabi dan rasul Allah Subhanahu wa taala. Kenapa Allah Subhanahu wa taala menyebutkan ayat ini? Allah sebutkan setelahnya, wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbih mardiyya. Ini yang perlu ditanamkan di diri kita, kata Syekh, dan keluarga kita. Ismail alaihi salam dahulu senantiasa memerintahkan keluarganya untuk menunaikan salat, menunaikan zakat. Sehingga beliau katakan, saya kepingin kali itu terrealisasi di tengah-tengah kita, khususnya pada ikhwah-ikhwah yang berada di malam ini. Jadilah kita orang-orang yang memiliki sifat Nabi Ismail alaihi salam. Wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakat. Dia dahulu selalu memerintahkan keluarganya salat dan tunaikan zakat. Lalu apa yang Allah sebutkan tentang dia dan keluarganya? Wa kana 'inda rabbih mardiyya. Dia, yaitu Nabi Ismail alaihi salam, di sisi Allah diridhai. Sehingga beliau katakan, kalau kita mau diridhai, kalau keluarga kita mau diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, jadilah orang yang punya sifat ini, selalu memerintahkan keluarga kita salat dan menunaikan zakat. إذن يا إخواني بارك الله فيكم، حين نتدبر حياة إبراهيم عليه السلام الذي ربى إسماعيل على الحلم والبر والصبر والإحسان وصدق الوعد وإقام الصلاة وأمر الأهل بها وإيتاء الزكاة وأمر الأهل بها، هذه صفات من الذي زرعها في إسماعيل؟ أبوه إبراهيم عليه الصلاة والسلام. فأنت تستطيع أن تزرع في أبنائك أيضا مثل هذه الصفات بالدعاء. أولا قال ربي إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة. أهم شيء في هذا الكون بعد توحيد الله الصلاة، ليقيموا الصلاة. وأعانه على بناء بيت ليكون قبلة للصلاة. وأهم من هذا كله
اصطفاه الله عز وجل أن يكون أبا لمحمد صلى الله عليه وسلم سيد الكون سيد الخلق الذي تجاوز إبراهيم عليه السلام ليلة الإسراء والمعراج. ليلة الإسراء والمعراج نبينا عليه الصلاة والسلام يعرج من سماء إلى سماء رفقة جبريل حتى وجد إبراهيم عليه السلام في السماء السابعة أعلى السماوات، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم تجاوزه إلى سدرة المنتهى لم يصلها حتى إبراهيم، وصلها نبينا عليه الصلاة والسلام. محمد صلى الله عليه وسلم الذي وصل سدرة المنتهى وتجاوز أباه إبراهيم من ذرية إسماعيل صادق الوعد. فهذه الصفات الطيبة إذا زرعتها في بيتك في أبنائك والله لتقر عينك به. كان شيخنا الإمام الألباني رحمة الله عليه إذا بلغه أو أخبر أن فلان جاءه ولد أو جاءه بنت ولدت زوجته ذكرا أو أنثى يدعو له بهذا الدعاء: جعله الله قرة عين لك. دعا لأبناء كلهم رحمة الله عليه هذه الدعوة: جعله الله قرة عين لك. فهم ولله الحمد ها أنا عندكم في هذه البلاد وهم عني بعيدين آلاف الأميال، بحار ومحيطات، ولكنهم قرة عين لي ولله الحمد بطاعتهم لله عز وجل. فما أسير عليه يسيرون عليه من الدعوة إلى التوحيد والسنة وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والبر والطاعة وحسن الخلق. هذا كله يورث من الأباء إلى الأبناء إذا كان توفيق من الله تبارك وتعالى، وإلا إن لم يكن هناك التوفيق من الله فقد يكون بعض الأبناء وبالا على الآباء. نتوقف للأذان. Kita azan dulu, kemudian kita lanjut ya. Baik. الله أكبر. قولوا كما يقول المؤذن. Jawab seperti jawab muadzin.
على إبراهيم وعلى آل إبراهيم ترجمة السابق. Kemudian beliau hafizahullah taala menyebutkan apa yang antum dengar tadi dari sifat-sifatnya Nabi Ismail alaihi salam, halim, lembut, sadiqal wa'di, orang yang menunaikan janjinya, orang yang menepati janjinya. Kemudian bahwasanya Nabi Ismail alaihi salam punya sifat selalu menyuruh keluarganya kepada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita terapkan ini, kata Syekh, di keluarga kita, demi Allah, beliau bersumpah atas nama Allah Subhanahu wa taala, kau akan dapati keluargamu akan menyejukkan pandanganmu. Kau akan dapati keluargamu menjadi penyejuk hatimu. Dan tentunya kebaikan anak ini, apa yang didapati oleh Nabi Ibrahim alaihi salam pada anaknya, itu tentu dimulai dengan yang pertama adalah mendoakan anak dan keluarganya. Jadi kita ikhwah yang dimuliakan oleh Allah, doakan anak, doakan keluarga kita. Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam berdoa kepada Allah sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam surat Ibrahim, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus salah. Perhatikan, Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam mendoakan keluarganya, mendoakan anak-anak keturunannya. Dia doakan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika Nabi Ibrahim berkata kepada Allah, berdoa kepada Allah, ya Tuhan kami, ya Allah, sesungguhnya aku telah meletakkan, meninggalkan anakku, keluargaku di satu tempat yang gersang, yang tidak tumbuh walau hanya satu tanaman. Semua itu ya Allah, Rabbana liyuqimus salah. Semua itu ya Allah agar mereka menegakkan salat. Semua itu ya Allah agar mereka menegakkan salat, menjalankan perintahmu ya Allah. Sehingga ikhwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, hal pertama yang antum harus lakukan pada keluarga antum adalah doakan. Kalau kita ingin mendapatkan anak yang saleh, anak yang salehah, sering-sering doakan mereka. Keluarga yang menjadi penyejuk mata, penyejuk hati kita, yang dilihat tenang sekali kita. Doakan keluarga kita, doakan anak istri kita. Inilah yang beliau pesankan kepada kita ikhwah yang dimuliakan oleh Allah. Antum tahu apa yang didapatkan oleh Nabi Ibrahim? Tak hanya sampai situ saja. Melalui keturunannya Nabi Ismail alaihi salam, Allah keluarkan satu orang nabi yang menjadi nabi yang paling baik di antara seluruh para nabi, bahkan yang paling mulia di seluruh para makhluk, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keturunan yang Nabi Ibrahim sudah doakan untuk keturunan-keturunannya. Di antaranya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mendapatkan kedudukan bahkan melebihi bapaknya, melebihi kakek moyangnya. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah mi'rajkan, Allah perjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa ke langit, ditemani oleh Jibril alaihi salatu wassalam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menemukan para nabi di langit-langit, di langit-langit. Lalu di langit ketujuh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapati ada Nabi Ibrahim. Di langit paling tinggi itu ada Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Namun apa? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam melampaui bapak moyangnya itu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai ke Sidratul Muntaha, ujungnya, puncaknya. Oleh karenanya, ma'asyiral ikhwah yang dimuliakan oleh Allah,
Kalau kita memang ingin mendapatkan apa yang didapatkan oleh Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, terapkan sifat-sifat Nabi Ibrahim, mendoakan keluarganya. Terapkan apa yang dilakukan oleh Nabi Ismail alaihi salam kepada keluarganya. Menunaikan salat, memerintahkan salat, orangnya lemah lembut, orangnya penyabar, orangnya muhsin, berbuat baik. Sifat-sifat ini kalau kita terapkan di keluarga dan kita doakan untuk anak keturunan kita, demi Allah kita akan dapati keluarga kita menjadi penyejuk mata bagi kita, penyejuk hati bagi kita, ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. وهذا يا إخواني في ملة أبينا إبراهيم وفي ملة أبينا إسماعيل ثم في سنة نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. تنشئة البيوت النشأة التي يحبها الله ويرضاها مبنية على المرأة. سنأتي الآن، تكلمنا عن صفات الأبناء، نتكلم عن صفات النساء. أم إسماعيل عليه السلام كانت امرأة صالحة مطيعة، مع أنها كانت أمة لم تكن حرة، كانت جارية. أهدتها سارة زوجة إبراهيم لإبراهيم لعل الله يرزقه منها الولد، وكان ما أرادت، وكافأها الله عز وجل على ذلك بماذا؟ أن رزقها أي سارة الولد كما رزق هاجر هديتها لإبراهيم، رزقها الولد وهي عقيم، وإبراهيم قد شاخ، رزقها الولد والحفيد، وبشرناه بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب ابن إسحاق، من كرم الله عليها لأنها أكرمت زوجها بعلها إبراهيم، وكان شيخا كبيرا، فرزقه الله من هاجر إسماعيل، ومن سارة إسحاق، ومن وراء إسحاق يعقوب. وقال كما أخبرنا ربنا عنه: الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. لا تتهاونوا في الدعاء أيها الإخوة. تريد الذرية، عليك بالدعاء، اتصال بالله. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. وهو أيضا كان كإبراهيم شيخا كبيرا وامرأته عاقر. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا، أقصد بذلك زكريا عليه السلام، واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا، وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني، يعني في النبوة، ويرث من آل يعقوب في النبوة والدين، واجعله ربي رضيا. الدعاء واختيار النساء. فإبراهيم اختار هاجر من العراق، ليس معه إلا سارة وابن أخيه لوط ابن أخي إبراهيم. وهذا الرجل لوط وهذه المرأة الذين صحبوا إبراهيم، انظروا كم جعل الله عز وجل من ذريتها بعد ذلك من الخير. هذه المرأة التي نتكلم عنها الآن زوجة إبراهيم سارة رحمها الله،
وهاجر رحمه الله أم إسماعيل. أم إسماعيل زوجت إسماعيل امرأة حين كبر، فجاء إبراهيم عليه السلام كعادته بين الحين والآخر يتفقد أحوال إسماعيل وأمه، وجد أمه قد توفيت إلى رحمة الله، ووجد في بيت إسماعيل امرأة أخرى غير زوجته التي أنجبت إسماعيل، فعلم أنها زوجة إسماعيل فسألها قال كيف عيشكم؟ قالت نحن في شر حال. فلما سمع هذه الكلمة قال إذا جاء إسماعيل فأقرئيه السلام وقل له يغير عتبة داره. هي لا تفهم كثيرا، وذهب إبراهيم. جاء إسماعيل يحمل صيده لأنه كان صيادا يحمل صيده، فوجد أن البيئة فيها نور إبراهيم. قال هل زارنا أحد؟ قالت نعم، جاء رجل شيخ كبير صفته كذا وكذا. قال هل أوصاك بشيء؟ قالت نعم، يقرئك السلام ويقول لك غير عتبة دارك. قال هذا أبي وقد أمرني أن أفارقك، الحقي بأهلك. التي لا تستر زوجها ولا تستر بيتها ولا تصبر على ما فيه من الضنك والشدة لا تستحق أن تكون في بيت نبوة، فحرمها الله أن تكون أما لمحمد صلى الله عليه وسلم. الحقي بأهلك. المرأة الأساس. بعد حين رجع إبراهيم عليه السلام وجد امرأة في البيت. أين إسماعيل؟ قال ذهب يبتغي لنا. قال كيف حالكم؟ قالت نحن في خير والحمد لله، نحن في أحسن حال. ما طعامكم؟ قالت اللحم. أعلى الطعام. قالوا ما شرابكم؟ قالت الماء، ماء زمزم. قال اللهم بارك لهم في طعامهم وشرابهم. وهذه البركة منذ تلك الدعوة إلى يومنا إلى قيام الساعة. أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا. ماذا كانت النتيجة؟ كانت إحدى أمهات محمد صلى الله عليه وسلم بعد ذلك بسبب الصبر. فالمرأة حين تكون صابرة راضية حامدة قانعة الله يكافئها بالذرية الطيبة وبالنسل المبارك وبالبقاء في بيوت النبوة. هذه بقت في بيت النبوة إلى يوم القيامة، سواء هاجر أم إسماعيل أو سارة أو هذه المرأة التي لا نعرف اسمها لكنها جدتنا الصالحة. في أي حين أن جد لنا لا نترحم عليها ولا نصلي عليها. امرأة نوح جدتنا ولكنها كانت كافرة، فلا يجوز لنا أن نترحم عليها. وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح، هي جدتنا جميعا ولكنها كافرة. فالمرأة الصالحة إذا صلحت يصلح الله عز وجل بها ذريتها وبيتها وأمتها. فما نحن إلا ثمرة لنساء صالحات. فأصلحوا زوجاتكم، ابحثوا لأنفسكم ولأبنائكم عن الزوجات الصالحات اللواتي يصلحن البيوت من بعدكم. Baik, ini luar biasa. Beliau melanjutkan hafizahullah taala dengan mengatakan sebagaimana yang kita katakan di awal bahwasanya pondasi utama di dalam
baiknya keluarga atau di dalam pendidikan keluarga, tentu itu dimulai dari seorang suami dan istri. Dari tadi kita bercerita tentang seorang suami, bagaimana sifat-sifat seorang suami, lalu bagaimana anaknya yang dihasilkan oleh seorang suami yang luar biasa. Namun kita harus perhatikan pada seorang wanita. Ini kepada ummahat untuk lebih memperhatikan hal ini. Apa yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam pada istri-istrinya. Nabi Ibrahim alaihissalam memiliki istri yang bernama Sarah. Sarah alaihissalam adalah seorang wanita yang sudah mandul. Jadi satu ketika Sarah alaihissalam mendapatkan hadiah seorang budak wanita yang bernama Hajar. Jadi saat itu Hajar, ibundanya Nabi kita Ismail alaihissalam, adalah seorang budak saat itu. Dihadiahkanlah oleh Sarah kepada Nabi Ibrahim alaihissalam dengan mengharapkan, kalau kamu tak bisa memiliki keturunan dariku, mudah-mudahan Allah berikan keturunan kepadamu, wahai Ibrahim, melalui dia. Sehingga Nabi Ibrahim alaihissalam memilih dan menjadikan Hajar sebagai istrinya dengan memerdekakannya. Perhatikan pertama, betapa lapangnya hati seorang Sarah, seorang wanita yang sangat salehah, seorang wanita yang memiliki hati yang sangat lapang, seorang wanita yang memiliki keikhlasan yang luar biasa. Begitupun juga dengan Hajar alaihissalam, ibunya Nabi Ismail alaihissalam. Apa yang Allah berikan kepada Sarah setelah Sarah berharap Nabi Ibrahim punya anak dari Hajar? Allah subhanahu wa ta'ala hilangkan kemandulan itu dari dirinya. Allah subhanahu wa ta'ala katakan di dalam Al-Quran, فَبَشَّرْنَاهَا بِإِسْحَاقَ وَمِنْ وَرَاءِ إِسْحَاقَ يَعْقُوبَ. Allah kasih keturunan kepada wanita mandul. Wanita yang sudah tertuduh mandul, Allah kasih keturunan kepadanya, yaitu Nabi Ishaq alaihissalam. Tak hanya sampai itu, Allah subhanahu wa ta'ala karuniakan juga cucu-cucu kepada Sarah alaihissalam. Allah kasih Ya'qub, yang mana Ya'qub juga menjadi bapak dari seluruh para nabi. Begitupun juga dengan Hajar alaihissalam, seorang wanita yang sangat taat kepada suaminya. Kalau kita baca kisah-kisah Hajar, bagaimana taatnya dia kepada suaminya, Allah subhanahu wa ta'ala karuniakan Nabi Ismail kepadanya. Nabi Ismail alaihissalam Allah karuniakan melalui Hajar, dan melalui Hajar Allah subhanahu wa ta'ala karuniakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Hajar adalah nenek dari nenek-nenek kita. Ma'asyiral muslimin, jemaah yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, pentingnya menjadi wanita yang salehah, menjadi wanita yang penyabar, menjadi wanita yang penuh dengan rasa syukur, akan membuahkan banyak karunia dari Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau kita baca kisah bagaimana saat Nabi Ibrahim alaihissalam mengunjungi Nabi Ismail. Nabi Ibrahim ketika mengunjungi Nabi Ismail, Nabi Ibrahim ketuk rumahnya. Ketika dibuka pintunya, ternyata di dalam rumah itu ada seorang wanita, yang Nabi Ibrahim sadar ini wanita bukan wanita yang melahirkan Ismail. Ini wanita adalah istrinya Ismail. Ditanyalah oleh Nabi Ibrahim alaihissalam, kemana suamimu? Suamiku sedang pergi. Bagaimana keadaanmu? Apa yang dijawab oleh wanita ini? Wanita yang punya kesempatan hidup dengan seorang nabi,
wanita yang punya kesempatan akan melahirkan para nabi. Namun dia mengatakan kehidupan kami penuh dengan kesulitan. Mengeluhnya luar biasa. Kehidupan kami penuh dengan hal-hal kekurangan. Lalu Nabi Ibrahim alaihissalam mengatakan kepada dia, kalau nanti suamimu pulang, bilang kepada suamimu untuk mengganti kayu dari pintu ini. Akhirnya pulanglah Nabi Ismail alaihissalam dari berburu. Nabi Ismail merasa sesuatu yang berbeda ketika mau masuk ke dalam rumahnya. Dia merasa ada bekas bapaknya datang ke sini. Sehingga ketika dia pertama kali masuk ke rumah, dia katakan kepada istrinya, apakah ada orang yang mengunjungi kita sebelum saya tiba tadi? Kata istrinya, ada. Siapa orangnya? Seorang yang sudah tua. Dia mengunjungi kita. Apa kata dia? Dia menanyakan tentang keadaan kita. Lalu saya katakan, apapun yang saya dan kita rasakan. Lalu apa yang dia pesankan? Kata Nabi Ismail alaihissalam, dia memesankan agar kamu mengganti kayu dari pintu rumahmu. Maka Nabi Ismail alaihissalam langsung mengatakan kepadanya, pulanglah kamu kepada keluargamu. Sesungguhnya bapakku yang tadi datang adalah bapakku Ibrahim. Dia memerintahkanku agar menceraikanmu. Akhwat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, berjalan beberapa waktu sampai Nabi Ibrahim alaihissalam datang lagi ke rumah Nabi Ismail. Ketika dia ketuk rumahnya, dia dapati wanita yang membuka sudah berbeda dengan wanita yang sebelumnya. Ditanyalah oleh Nabi Ibrahim kepada wanita itu, mana suamimu? Suamiku sedang bekerja mencari hewan buruan untuk kami. Karena saat itu Nabi Ismail alaihissalam adalah seorang pemburu. Dia sedang mencari nafkah untuk kami. Dia keluar dari lisannya kata-kata yang sangat luar biasa bagus. Lalu ditanya oleh Nabi Ibrahim alaihissalam, bagaimana keadaan keluarga kalian? Dia langsung katakan, alhamdulillah nahnu bi khair. Segala puji bagi Allah, kami berada pada suatu hal yang baik. Kehidupan kami baik. Kehidupan kami penuh dengan kenikmatan. Apa makanan kalian hari ini? Apa minuman kalian hari ini? Kata Nabi Ibrahim alaihissalam. Dia mengatakan, makanan kami daging. Makanan terenak. Bahkan sampai saat ini, di antara makanan terenak adalah daging. Dia katakan kepada Nabi Ibrahim, makanan kami daging. Ya. Minuman kamu apa? Minuman kalian di rumah ini apa? Ma' Zamzam. Air Zamzam ini. Apa akhirnya? Nabi Ibrahim alaihissalam lagi-lagi mendoakan ikhwan. Lagi-lagi mendoakan untuk Nabi Ismail dan untuk makanan dan minuman mereka. Perhatikan, sehingga kata beliau, jangan remehkan perkara doa ikhwan. Jangan remehkan perkara doa. Tak Allah kabulkan saat ini, bisa jadi nanti Allah kabulkan di anak keturunan kita. Jangan pernah remehkan urusan doa ini ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu akhirnya Nabi Ibrahim alaihissalam berpesan kepada wanita tadi, katakan kepada suamimu ketika dia kembali untuk mempertahankan kayu pintu rumahnya. Lalu pulanglah Nabi Ismail alaihissalam dan merasa lagi sepertinya ada lagi yang datang ke rumah ini. Dia katakan kepada istrinya, adakah orang yang datang tadi sebelum saya pulang? Dia katakan, ada seorang tua yang lemah lembut. Apa yang dia katakan kepada kamu? Dia menanyakan tentang kabar kita. Saya katakan keluarga kita berada di atas kebaikan. Saya katakan keluarga kita berada di atas kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala. Lalu apa yang dia pesankan? Dia memesankan agar kamu mempertahankan kayu pintu rumahmu. Lalu Nabi Ibrahim mengatakan, Nabi Ismail alaihissalam mengatakan, itu adalah ayahku dan dia memerintahkan agar aku menjagamu dan mempertahankanmu. Akhwat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang dilakukan wanita yang kedua ini, istrinya Nabi Ismail, dari kesabaran hidup, dari penuh syukur di dalam hidup, dari penuh pujian-pujian kepada Allah di dalam hidupnya,
Allah jadikan dia adalah nenek dari nenek-nenek kita. Bahkan Allah jadikan dia adalah wanita yang menjadi nenek dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal wanita pertama punya kesempatan yang sama untuk bisa melahirkan keturunan yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun ketika wanita tersebut tak bersyukur, ini kepada ibu-ibu, kepada ummahat, jadilah wanita yang penuh dengan rasa syukur, penuh rasa cukup, penuh dengan pujian-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala akan memberkahimu dan akan memberkahi keturunanmu. Ikhwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, beliau juga menyebutkan tentang Nabi Zakaria. Bagaimana Nabi Zakaria sudah tua, washta'ala ar-ra'su syaiba. Rambutnya ini sudah penuh dengan uban, penuh, bukan ada uban, penuh dengan uban. Dan Nabi Zakaria juga mengatakan apa? Bahwa istrinya adalah seorang wanita yang mandul. Namun dia tidak pernah bosan dari berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini lagi-lagi, jangan pernah remehkan perkara doa. Hal-hal yang mustahil, yang kita anggap mustahil, Allah bisa berikannya dengan doa kita. Iya. Nabi Zakaria alaihi salatu wassalam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, karuniakanlah kepadaku anak keturunan. Bahkan dia mengatakan, Rabbi la tadharni farda. Ya Allah, jangan jadikan aku seorang diri tunggal, ya Allah. Jangan. Berikan kepadaku karunia anak, ya Allah. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala mengkaruniakan anak kepada Nabi Zakaria, bahkan langsung memberikan nama kepada anak tersebut. Kau yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, hal yang tak kalah penting dari apa yang kita sebutkan ini adalah kembali kepada pokok di dalam keluarga, yaitu seorang wanita dan seorang suami. Kapan saja seorang suami memiliki sifat-sifat yang bisa mendatangkan karunia Allah, kapan saja seorang wanita, seorang istri memiliki sifat-sifat yang bisa mendatangkan karunia Allah Subhanahu wa taala, itu keluarga akan luar biasa mendapatkan karunia dari Allah Subhanahu wa taala. أما حبيبنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، والذي بسيرته نختتم مجلسنا هذه الليلة، فكانت تربيته للأبناء شيئا مميزا، رغم أنه على ملة أبيه إبراهيم وأبيه إسماعيل. لكن سأذكر 4 حالات من تربية النبي صلى الله عليه وآله وسلم لأهل بيته الكرام، وبعدها نفهم كيف نتعامل مع الأبناء والزوجات. الأولى، كان له 9 أبيات، وكان يمضي الشهر ثم الشهر شهران لا يشعل في بيته نارا لطعام. ماذا يأكلون؟ التمر والماء، وهم صابرون. تقول عائشة رضي الله تعالى عنها: والله يا ابن أختي، تحدث عروة بن الزبير، إن كان لا يمر علينا الهلال ثم الهلال ثم الهلال 3 أهل في شهرين لا يوقد في أبيات رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، لا تشهيرا بالنبي عليه الصلاة والسلام، ولكن بيانا لحاله وزهده وحسن تربيته لأهله على الصبر. نعم العبد إنه كان صابرا مربيا معلما. فأين الناس الذين
يزهدون في هذه الحياة الدنيا على منهج النبوة. تفضل. Baik, dan yang terakhir yang dengan contoh dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini kita akan tutup majelis. Pertama, beliau katakan ada akan 4 perkara di dalam kehidupan Nabi yang akan kita sebutkan dan kita akan fahami dengannya satu persatu nanti. Pertama, bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam disebutkan di dalam sebuah hadis bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam berjalan melewati 1 bulan, 2 bulan, dan di dalam rumahnya tak pernah ada hidup atau mengepul asap. Bahkan di dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam tak makan atau tak pernah kenyang di dalam kehidupannya walau hanya 2 hari. Kalau hari ini kenyang pasti besok lapar. Udah pasti. Dan ketika ditanya, lalu apa yang kau makan wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Apa yang kau masak di rumah? Tak ada masakan. Namun yang kami makan hanyalah kurma dan air minum. Kurma dan air putih. Bahkan Urwah bin Zubair yang merupakan kerabatnya Aisyah radhiyallahu taala anha meriwayatkan hadis. Kata Urwah bin Zubair, Aisyah radhiyallahu taala anha mengatakan, marra alaina al-hilal, thumma al-hilal, thumma al-hilal, lam yuqad fi baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nar. Kata Urwah bin Zubair, Aisyah radhiyallahu taala anha mengatakan, berlalu di kehidupan kami, maksudnya Aisyah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1 bulan. Berlalu lagi 1 bulan, berlalu lagi 1 bulan, berarti 3 bulan ya Allah. Dikatakan apa? Lam yuqad fi baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nar. Tak pernah mengepul di dalam rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 3 bulan itu berturut-turut. Hal ini bukan dalam rangka meremehkan kedudukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aisyah ingin mengabarkan betapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendidik keluarganya penuh dengan kesabaran. Mendidik keluarganya agar menjadi orang yang penyabar. Sehingga beliau katakan sebaik-baik orang adalah orang yang bisa sabar di dalam kehidupan ini. Sehingga ini wanita ataupun para aba, para ikhwan yang ada di sini, latih untuk terus sabar di dalam kehidupan ini. Apa yang Allah beri terima, apa yang Allah beri syukuri, dan inilah dididik di dalam rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وأما الحادثة الثانية فهي مع طفل صغير حفيد النبي عليه الصلاة والسلام، صغير مع شدة الجوع وجد في المسجد تمرة واحدة فالتقطها ووضعها في فمه يريد أن يأكلها، فجاء النبي صلى الله عليه وسلم وأخذها من فمه وهو يقول له كخ كخ، أي يبغضه فيها. هذه كلمة من حرفين، كخ كخ، تقال عن الشيء القذر تقديرا لها. إن آل محمد لا تحل لنا الصدقة، مع أن هذا الطفل غير مكلف، إذا أكلها لا يكتب عليه ذنب ولا يؤاخذ، ولكن تنمية الأبناء وتربيتهم على الحلال وتجنيبهم الحرام مسؤولية الوالدين، مسؤولية البيت. هذا إن أكل هذا لا يسجل عليه حراما،
ولكن يعلمنا عليه الصلاة والسلام أن نحن مكلفون أن نربي الأبناء على الحلال وعلى المباح. أخرجها من فمه عليه الصلاة والسلام وهو أرحم الخلق بهذه الأمة، فكيف بحفيده؟ هو أرحم الناس بشهادة رب الناس وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. لم يرحم حفيده أن يأكل تمرة قد تكون من تمر الصدقة. هذه من الرحمة، هذا تفسير للرحمة. فليس من الرحمة أن تترك ولدك نائما في وقت الصلاة لأنه سهر الليل في الدراسة، هذه ليست رحمة. ليس من الرحمة أن تترك ولدك يأكل من أموال الناس حراما أو زوجتك، هذه ليست من الرحمة. فالرحيم عليه الصلاة والسلام بالعالمين أبى لولده، أبى لحفيده أن يأكل تمرة، فكيف بمن يأكلون أموال الناس بالباطل؟ ماذا سيقولون لله؟ هذه تربية نبينا صلى الله عليه وسلم. Dan keadaan kedua atau kejadian kedua yang menggambarkan kepada kita bagaimana cara mendidik keluarga kita agar terus berada di atas kebaikan. Kejadian ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapati cucunya, cucu Nabi alaihi salatu wassalam, ketika sedang masih kecil, cucu yang masih kecil, berjalan mengelilingi masjid. Dia dapati di masjid ada satu buah kurma. Lalu namanya anak kecil, dia ambil buah itu, dia masukkan ke mulutnya. Melihat itu Nabi sallallahu alaihi wasallam langsung mengambil kurma yang ada di dalam mulut cucunya dengan mengatakan, keluarkan ini, keluarkan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kepada cucunya yang masih kecil. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, sesungguhnya keluarga Muhammad tidak boleh memakan makanan sedekah. Lihat pendidikan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada keluarganya, dan ini kepada cucunya. Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang sangat penyayang. Bahkan Allah Subhanahu wa taala yang mengatakan itu, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dan tidaklah kami mengutusmu kecuali sebagai rahmat bagi alam semesta ini. Allah Subhanahu wa taala menjadikan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang penyayang, mengasih. Namun dengan demikian Nabi sallallahu alaihi wasallam masih contohkan kepada kita bagaimana Rasulullah mendidik keluarganya untuk berlepas diri dari perkara yang haram. Padahal kurma yang jatuh tadi itu tidak tahu betul dari harta sedekah atau tidak. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada cucunya, sesungguhnya keluarga Muhammad tak boleh memakan harta sedekah. Karena ada kemungkinan harta yang jatuh itu adalah harta sedekah. Lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga mendidik keluarga dengan hal-hal yang Allah halalkan, dan mendidik keluarga melarang mereka dengan hal-hal yang Allah haramkan dengan tegas. Inilah kasih sayang yang sebenarnya. Kasih sayang yang sebenarnya itu bukan ketika anak kita tak bangun sholat subuh kita biarkan. Itu bukan kasih sayang. Kasih sayang yang sebenarnya bukan ketika anak kita bergadang malam karena belajar, lalu di subuhnya tak kita banguni, kasihan. Dia sudah capek belajar malam, lalu dia meninggalkan sholat subuh. Ini bukan sayang. Kasih sayang di dalam keluarga adalah dengan menerapkan apa yang Allah perintahkan dan menjauhkan dari keluarga apa yang Allah Subhanahu wa taala larang.
Sehingga ikhwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, betapa banyak kita dapati sekarang anak malah menjadi musibah bagi orang tua saat dia sudah besar nanti. Itu dimulai ketika ayah, ketika ibu tidak menyayangi anaknya dengan sebenar-benarnya kasih sayang. Tadi kasih sayang yang sebenarnya adalah ketika kita mendidik mereka tegas di atas agama Allah Subhanahu wa taala. نفس هذا الصغير أو أخوه الآخر مثله النبي صلى الله عليه وسلم يصلي يسجد فيأتي ويركب على ظهر النبي عليه الصلاة والسلام وهو ساجد، والنبي صلى الله عليه وسلم يطيل السجود ويطيل السجود، وصحابي في آخر الصفوف خشي أن يكون قد أصاب النبي صلى الله عليه وسلم شيئا فرفع رأسه فوجد الصبي راكبا على عنق النبي عليه الصلاة والسلام، وبعد أن نزل الصبي وحده ركب وحده ونزل وحده رفع النبي صلى الله عليه وسلم من السجود، وبعد أن انتهت الصلاة أشار إليه قال إن ابني ارتحلني، يعني جعلني كالراحلة، إن ابني ارتحلني، فلم أزعجه حتى يقضي نهمته. تربية، ليس تربية للطفل فقط، تربية للمصلين للصحابة الذين يرون لنا هذه الحادثة كيف يتعاملون مع أبنائهم. بل وفي حادثة أخرى يأتي أبو بكر فيجدهما كليهما الحسن والحسين والنبي صلى الله عليه وسلم قد انحنى على الأرض وهما يركبانه معا ويقول لهما نعم البعير بعيركما، يشبه نفسه عليه الصلاة والسلام بالبعير لهما تنزلا مع خاطرهما، يمنع أحدهما التمر ومع هذا لا يمنعه ظهره. فهناك أشياء تمنع وهناك أشياء تمنح، والفرق بين المنح والمنع حرف. مفهوم؟ فهمتم؟ Dan pada kejadian yang kurang lebih sama pada cucu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang sama atau salah satu dari cucunya Al Hasan atau Al Husain, ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sholat mengimami kaum muslimin, didapati cucunya ini ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sujud menaiki pundaknya, menduduki pundaknya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bersamaan dengan itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pun memanjangkan sujudnya. Sampai-sampai para sahabat, saking panjangnya sujud Nabi saat itu, para sahabat bingung. Nabi nanti kenapa-napa ini? Kok nggak bangkit-bangkit? Sahabat sampai berpikir begitu. Sampai-sampai para sahabat bangkit melihat. Ternyata didapati di punggung Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ada cucu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tak marah akan hal ini. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tak langsung melakukan tindakan kepada kedua atau salah satu dari cucunya alaihi salatu wassalam. Di kejadian berikutnya kurang lebih sama. Bahkan dua-duanya, Al Hasan dan Al Husain, menduduki punggung Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di saat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sujud. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pun di saat Rasulullah SAW rukuk, lalu dilihat oleh Abu Bakar, radhiyallahu taala anhu apa yang dilakukan oleh kedua cucu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu Abu Bakar mengatakan, ni'mal ba'iru ba'irukum, sebaik-baik tunggangan kalian saat ini adalah tunggangan kalian ini. Maksudnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang kalian tunggangi saat ini. Ikhwah yang dimuliakan oleh Allah, dari apa yang beliau sebutkan, beliau ingin mengisyaratkan ada keadaan-keadaan yang memang seorang tua sebagai kepala keluarga memang harus melarang tegas. Ada keadaan-keadaan
yang juga orang tua harus membebaskan anaknya. Ada keadaan-keadaan yang orang tua wajib harus tegas di situ. Jelas halal, jelas haram, larang anaknya. Kalau jelas halal biarkan. Di sini karena di antara al-man'u dan al-madhu, kata Syekh. Al-man'u al-man'u wal-man'u. Al-man'u. Khud. Aywa, selesai. Karena di antara kata al-man'u melarang dan al-man'u membiarkan itu hanya ada perbedaan satu kata. Satu huruf. Ya, antara al-man'u memberikan, membiarkan dan al-man'u itu cuma satu huruf perbedaannya, yaitu melarang, mencegah. Sehingga sebagai orang tua, sebagai ibu, bapak harus paham kapan anak harus dilarang, kapan anak boleh dibiarkan. Begitu. Dan orang tua harus mengerti ini tentunya dengan belajar ilmu agama. Baik, maksudnya. فقط أريد أن أصحح له في الحديث. طيب. الحديث نعم الجمل جملكما وليس البعير. طيب. Dan Syekh ingin mengoreksi sedikit apa yang beliau katakan tadi, bahwasanya bukan ba'ir, tapi ni'mal jamal jamalukum. Sebaik-baik onta adalah onta kalian saat ini, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. الرابع والأخير الذي سأختم به أن النبي صلى الله عليه وسلم يضع الناس في أماكنهم. النبي صلى الله عليه وسلم ينزل الناس منازلهم، يضعهم في أماكنهم. هذا الصغير جاء يخطو حتى صعد على المنبر والنبي صلى الله عليه وسلم يخطو، فما أنزله وما رده، بل ماذا قال؟ رفعه بين يديه. فبيان مناقب الناس حتى ولو من أهل بيتك سنة نبوية، والعمل على الإصلاح بين الناس سيرة وسنة نبوية، فتوطن أبناءك وتربيهم على السعي في الإصلاح بين الناس، لا الفساد والإفساد، لأن الله لا يحب المفسدين، والله رتب على الإصلاح بين الناس أجرا عظيما، فقال لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف يؤتيه أجرا عظيما. فوطن أبناءك على الإصلاح بين الناس وليس على الإفساد بينهم. تفضل. Dan yang terakhir kata Syekh, dan yang dengan ini kita akan tutup majelis ini, adalah seorang kepala keluarga atau setiap muslim, muslimah harus bisa menduduki manusia atau meletakkan manusia pada kedudukan mereka masing-masing. Maksudnya kita harus tahu dengan siapa kita sedang bermuamalah. Kita harus tahu dengan siapa kita sedang berbicara. Kita harus tahu dengan siapa saat ini kita sedang bergaul. Dan apa yang dilakukan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika anak-anak kecil dari cucu-cucunya tadi bermain-main di sekeliling Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam saat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam duduk. Begitupun ternyata di antara cucunya ini ada yang menaiki pundak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah tahu yang sedang bermain atau yang sedang di hadapan Rasulullah ini adalah anak atau cucunya. Lalu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengangkat salah satu cucunya ini, lalu mengatakan, Inna bni hadza, sesungguhnya anakku ini, maksudnya cucunya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam,
akan menjadi orang yang mengislah, mendamaikan dua kelompok besar dari kalangan kaum muslimin yang sedang berselisih. Maksudnya ikhwah yang dimuliakan oleh Allah, kita harus tahu kapan kita harus bertindak tegas, kapan kita harus berlemah lembut. Kita sebagai kepala keluarga, kita harus tahu kapan waktunya kita bisa bercanda, kapan waktunya kita harus serius. Di dalam keluarga begitu. Dan tentunya orang-orang yang menjadikan atau membuat perbaikan di tengah-tengah manusia adalah orang-orang yang luar biasa berada di atas kebaikan. Baik, itulah apa yang beliau sampaikan dari bagaimana cara kita agar memperbaiki keluarga di zaman yang penuh dengan kerusakan ini. Baik, sebelum kita tutup ini ada pertanyaan. Apakah anak yang susah diatur ada pengaruhnya karena dosa yang dilakukan oleh orang tua? Nah, sa'il yaqul yani hal anna ibn yani ya'ud abawai ada yani bisabab dunub abaihim atau ummahatihim hakadha. العقوق قد يكون بسبب الأب أو بسبب الأم لا تحسن التربية أو لا يحسن التربية فيكون الولد عاقا، وقد يكون الولد مخلوقا على العقوق مفطورا. في سورة الكهف عندنا مثالين، مثال للعاق خلقة، قال في الغلام الذي قتله الخضر صاحب موسى عليه السلام، قال فأما الغلام فكان أبواه مؤمنين، يعني يحسنان التربية، فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. هذا الولد ولد عاق، ولد كافرا، هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن. وفي القصة الأخيرة في سورة الكهف قال وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة مسكينين ليس كافرين ولا عاقين، مسكينين يتيمين، وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغ أشدهما ويستخرج كنزهما رحمة من ربك. فأعود للجواب على السؤال، العقوق منه ما هو فطري مخلوق في الولد نستعيذ بالله من شره كولد نوح عليه السلام، وإما أن يكون بسبب سوء تربية الأب والابن والأم فعوقب جزاء وفاقا لتفريطهما بعقوق ولدهما، فقد يكون ابتلاء وقد يكون عقوبة. Baik, jadi jawaban dari pertanyaan ini adalah beliau mengatakan bahwasanya sebab anak durhaka itu ada dua. Yang pertama karena orang tuanya meremehkan atau menelantarkan atau tidak memperdulikan pendidikan agama anak-anaknya. Ini sebab pertama. Dan tentu ini merupakan kesalahan orang tua. Ya. Dan yang kedua, sebab anak itu durhaka adalah karena memang benar-benar Allah ciptakan dia durhaka. Jadi tabiatnya memang durhaka, ada. Dan dalil-dalilnya beliau sebutkan sebagaimana di dalam surat Al-Kahfi. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang kisah itu, wa ammal ghulamu fakana abawahu mu'minain fa khashina ay yurhiqahuma tughyana wa kufra.
ketika Nabi Khidir mengatakan kepada alasan kenapa dia membunuh anak itu, dia mengatakan kepada Nabi Musa alaihissalam, adapun anak laki-laki itu, maka kedua orang tuanya adalah orang yang beriman, mukminain, orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, orang yang bukan orang yang menyepelekan pendidikan anaknya, bukan orang yang menelantarkan pendidikan anaknya, bukan. Tapi memang anak ini tabiatnya durhaka. Begitu. Fakhashina ayyurhiqahuma tughyana wa kufra. Maka kami khawatir dia akan menjadikan kedua orang tuanya itu berada di atas kesesatan dan kekafiran. Iya, saking durhakanya begitu. Sehingga Nabi Khidir membunuhnya. Ini anak yang diciptakan memang dia punya tabiat kedurhakaan, bukan karena kelalaian orang tuanya. Dan inilah tadi yang harus kita berlindung kepada Allah dari anak-anak seperti ini. Sehingga tadi ikhwan, jangan remehkan doa. Jangan remehkan doa. Begitupun juga dengan ayat di surat yang sama, di akhir kisahnya, wa ammal jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil madinah wa kana tahtahuma kanzul lahuma wa kana abuhuma salihah. Begitupun adapun dengan dinding yang diperbaiki, rumah yang diperbaiki oleh Nabi Khidir, maka itu adalah milik dua anak yatim yang dahulu abahnya, kedua orang tuanya adalah orang yang saleh. Maka Allah Subhanahu wa taala ingin menjadikan harta yang ada di bawah rumah itu menjadi milik mereka. Jadi ikhwah yang dimuliakan oleh Allah, kedurhakaan anak berarti memang ada pengaruhnya dari kelalaian orang tua. Kelalaian tersebut akan mengakibatkan kedurhakaan yang tentu itu merupakan hukuman bagi orang tua. Atau juga bentuknya ujian. Ya, sehingga kalau dia bentuknya ujian, maka itu adalah anak yang dilahirkan memang betul-betul ada tabiat durhakanya, maka itu ujian untuk orang tuanya. Adapun karena dosa atau kesalahan orang tuanya, maka itu adalah hukuman dari Allah kepadanya. Oleh karenanya, mulai sekarang kita tahu ilmunya ini, jangan remehkan doa, dan juga hendaknya kita terus memperhatikan pendidikan agama anak-anak kita. Wallahu taala a'lam bissawab. Jadi ada pertanyaan berikutnya, kata beliau, kita cukupkan, kayaknya kita harus sholat dulu. Sallallahu wasallam wa barak ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.